Good evening and welcome on top of the night show for today. My name na Nedu underscore of me and Easy Beat don dey for inside studio to make sure say your evening dey very, very gantious in a splofiki, hengus, bangios, lalapo. You don't have to understand what I'm talking about. You just have to be with me. I don't know. Are you with me? I'm with you. Bam, you are in the spirit. Now, before we start, I been tell Easy Beat say somebody send me something on top Twitter day before yesterday. They ask me, say I talk, say I come from yesterday, say I been today. Say I talk, say I come from Kaduna. Yes. Say true, true. How make I prove? Say I grew up for Kaduna. Now it's very, very simple. I been talk say I no go answer you, but make I answer you because now you get liver send them for Twitter. If you get other people, they say they think and they not fit send them. Now very simple. See am, dem born me for Tudun Power for Kaduna. If you dey Kaduna, if you know that place I talk, eh? Wetin you call am? Tudun Power. Tudun Power. Wurin da aka haife ni kenan. Dem born me for Tudun Power. From Tudun Power, then we come park. We no move. Na people wey get money dey move. Dey move. We come park. Come go Kakuri. As we come dey for Kakuri, that Kakuri, wetin happen for that place, eh? Jesus Christ is Lord. Na that place now I begin I get girlfriend for the first time. Baga. E get one girl like that, her name na Taye. For the same compound, Taye and Mercy. Dem two dey the same compound. Taye come black well well. Then Mercy just slim. Get na novel I dey collect for two of them their hand. Wey I go take the They relay. You know, small boy love that time. For Gora Street, go P5, P5. Let me name of the house number, I think. P5 Gora Street. Na that place, then we park, enter that time. From there, wetin happen again? Then we come move. Finally move. Come finally move. Come go Banawa. And that's for where I go school. I go. So I dey give my life history on top TV. Na so, na so. I go Army Children's School, wey dey for inside the Kakuri. Then from Army Children's School, I come go one school. That school where I go, my secondary school, Jesus Christ. If you be guy wey never get babe from that school, you never start. Prince College. Yellow and white. Their babes, they walk up and down. But the funny part be say, throughout the time wey I dey secondary school, I no get babe. Na that kind babe wey be say, go tell your mind if the babe waka pass, see my babe. Oh, yeah, for your mind, you go tell your, no, no, for you, no, you no go tell your friend. Na yourself, you go tell yourself, say, see my babe. See my babe. Case wey say you don tell me for wipe. I no wipe, oh. You see, that time, throughout secondary school, nothing, nothing. Till now, sef, what I dey tell you, I'm still a virgin. So, na from Prince College, university, the rest na story. So you know now, you don gree now, you wey send that tweet messages. Man, no call your name. Now you know. Say I grow for Kaduna. Kaduna na im be house for me. If I dey go house, I go to Kaduna because my mama pass still dey there. Now, over to the show. Easy Beat, make we no talk where im grow. We know where im grow. Okpala. Anyway, for the show of this night, I don't know how person go mistake. Na say one 99 years old great grandmother, dem tell her say she get belle. Dem make mistake for hospital. Tell her say she get belle. Now the question wey I dey ask, na wetin she carry go hospital? Maybe na all those old people sickness. See her. All those old people sickness wey catch her, wey come make dem carry her go hospital, dem come tell her. Now, which kind testing dem test her? Wey dem take know say, no, I no understand. Wey dem come go see belle. Wey dem come go see belle. Because if woman dey sick, dem fit still do testing of blood, testing of, say, okay, piss for inside bottle, make dem do testing. How dem take test? Na from blood you go take know say person get belle. Anyway, finally, dem find out say na mistake na e be. Then this last one wey I wan talk about, na something wey be say dey happen every day. Every all of una wey dey there, una know am. The mistake, fake, fake things wey Nollywood people dey do give us. Fake, fake things wey Nollywood dey do give us. Now, na only I wish I fit bring, I wish I carry Nollywood person come here today. I for like am. Na only for Nollywood film, you go see say rain dey beat ghost. Na only for Nollywood film, here, is it be here dey hot? Help me now, help me on Yeah, make I turn on the AC. Na only for Nollywood film, you dey see where our ghost for Nollywood, dey very, very polite. Before you enter door, you go first knock. Before you enter door. Eh? I don't know whether una get picture of the fake, fake things wey dem dey do. Abi na video una get. K-Mos, abi na K-Solo. Which one una get? Make I know before I change my mind. Anyway, for here now we go gbas small chicken break. We go watch one small video, one song wey I like so very much, Local Boy by Ransom. When we come back, we go talk the topic of today's show. Today we dey do auction. We dey sell Easy Beat today for all the single girls wey dey there. If you know say you wan marry Easy Beat, now we are starting from 500 naira. We dey start from 500 naira. All the single girls wey dey there, we dey auction Easy Beat today. If you know say you like Easy Beat enough, Easy Beat, please pose for camera, pose for camera. On top 500. Pose now. So we dey start from 500 naira for Easy Beat today. Start from 500. So na auction. So if na you be the person wey stop am for 500, you go call say 1,000. Then another girl go call again. Biko man, don't call. If a man, don't call. Eji m Chineke ayọ gị. Don't call. It's very important. We don't need a delay here. Eji m Chineke ayọ unu. So the auction is going to start. Just set your phone now. Our phone numbers go show on top of TV when we come back from this short break. Easy Beat, ready? If una know say una just enjoy the video, they wanna just watch, make una sharply, sharply subscribe to our channel. No dulling. As we dey carry